Oedd o'n trobwynt reit pwysig yn fy ngyrfa, dwi'n meddwl. Trwy wneud PhD, fi'n datblygu ystod eang o sgiliau. Dwi'n meddwl rhywbeth sydd yn eistedd dros bopeth yw'r ffaith bod fi'n gallu byw fy mywyd proffesiynol trwy'r Gymraeg. Swn i 100% ddim yn lle dwi wan, swn i heb wneud y PhD. Fi moyn cael rhywbeth o effaith gyda'r ymchwil dwi'n wneud, bod e'n arwain at impact, bod e'n newid y byd gobeithio mewn rhyw ffordd bositif. So, enw wedi Seren, a dwi yn hogan o'r Bala. Ges i magu yna, o'n i'n mwynhau rygbi, ond o'n i'n brifo lot, so ges i lot o anafiadau, a nes i actually gorfod stopio chwarae rygbi. Ario bron iawn sbardun o beth yn y fi. Dwi eisiau gwneud gwahaniaeth yma. Dwi eisiau gwneud yn siŵr bod yna llai a llai o bobl yn profi be o'n i'n di profi. Nath un o'n darlithwyr fi gysylltu o dweud mae yna cyfle i fynd am ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg. Swn i'n di gallu mynd am yr ysgoloriaeth, swn i'n siarad Cymraeg. Swn i'n di meddwl mynd am PhD fel arall. Ond oedd y pwnc yn rili diddori fi. Oedd o'i wneud efo anafiadau rygbi. Ges i'n fagiad fferm beef a David. Ffermio wastad yn rhywbeth oedd yn rili angerddol i fi ers pan o'n i'n grwt bach, o'n i wastad yn joio bod mas. Ni mewn ardal sydd yn dioddau lot o TB bichol ar ein ffermydd. Mae fe'n afiechyd hynod o ddinistriol. Ni wedi cael nifer o achosion ohonog y gytre. Mae'r achos emosiynol na, oedd e'n rhywbeth o'n i yn angerddol iawn eisiau gwneud gwahaniaeth y biti. Ges i un o'r darlithwyr amaeth yn holi fi, a bydd y diddordeb da fi i ymgeisio ar gyfer grant PhD gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, i edrych mewn i TB ar ffermydd yng Nghymru. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd cyffroi fi. Pam nes i tyfu lan, oedd fi mam a mam gyn enwedig rownd fi yn diddori mewn y byd natur. O'n i wedi tyfu lan yn bywla, dim yn bell o gwbl o'r arfordir. Na pam dwi wedi dod mewn i gyrfa yn y maes doethuriaeth. Os ni'n meddwl am yr heriau mowr y byd ar hyn o bryd, pethau fel newid hinsawdd, yr unig rheswm ni'n gwybod bod yr hinsawdd yn newid yw achos ymchwil. Dwi wir yn arbenigo ar pethau fel hyn yr arfordir, so y coleg arfordirol, megis y twyni tywod, morfeydd heli, coedwith mangrove hefyd lawr yn y trofannau. A nid jyst fel y bywyd amgylcheddol a y bywyd byllt, ond hefyd y pobl sydd yn rhan o stori yr arfordir. O'n i moyn aros yng Nghymru i astudio ac o'n i moyn wneud e trwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Dwi wedi creu modiwl yn canolbwyntio ar pwysigrwydd arfordiroedd mor brydferth fel hyn ac i ysbrydoli wedyn fod y myfyrwyr a'r staff dwi'n gweithio gyda. Dwi wan yn arwain ar addysgu cyfrwng Cymraeg yn yr ysgol Gwyddorau Chwaraeon ym Mangor. Felly dwi'n cael y cyfle i ddysgu'r genhedlaeth nesaf o myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg i fod yn rhan o chwaraeon ac i fod yn rhan o'r sgwrs yna yn chwaraeon. Fi'n joio'r trafodaeth ni'n cael mewn darlithoedd, cael dysgu myfyrwyr hynod o angerddol. Chi'n gallu bod 1 munud yn y lab yn edrych ar stumog buwch, a wedyn ni gallwch chi fod mas yn y can edrych ar cryden tyfu. Mae amaethyddiaeth mor eang. Y peth gorau am y swydd yma yw hwn. Dwi'n gallu mynd mas i'r maes ar hyd yr arfordir, a felly nid jyst fynd yng Nghymru, ond hefyd fi wedi bod i Bangladesh, i India, i Vietnam hefyd. Gwneud yr ymchwil yna, a wedyn defnyddio hyn i gyd at ei gilydd i greu stori, i gyfleu at y gwyddonwyr, at y policy makers. Mae'r ymchwil yna yn gallu cael ei gyhoeddi ac mae fe'n mynd i allu gwneud gwahaniaeth. Pinnacle y PhD, really, a rhoi adborth nôl i'r hyfforddwyr a'r staff meddygol. Wel, be ydych chi angen edrych ar i allu ragfynegu anafiadau digyswllt. A dwi'n meddwl bod fi jyst yn rhoi gobaith i bobl falle bod ni yn ceisio wneud y gêm yn le saffach. Byddai'n ddiolchgar am beth i'r Coleg Cymraeg am y llwyfan maen nhw wedi rhoi i fi fatha hogan fach o'r Bala, I guess.